Ko honno ngannde tampini jamaa on? Sa woni wowloowo goonga, ɓen nan o maraa golle. Sa woni wowloowo goonga, woɓɓe hara no monii ko woni e nande goonga ko wonɗaa e wowlude kon. Woɓɓe yiɗaa wowloowo goonga, woɓɓe ko welata ɓe ko neɗɗo naafiqiijo, wowloowo fenaande. Allah daali subhaanahu wa ta'ala ka deftere makko teddunde, si tawiino goonga on jokkii fenaande nden, asamaawu on e leydi ndin fow bonayno. Hannde yimɓe ɓen alaa e miijitaade. Hiɗen créer des associations ji. Première règle on, wata innde Allah wowle ka association. Première condition, première règle ji ɗin. O association mo wonɗen e mum religieux, diina wowlataake e makko. Allah subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko teddunde, "Huwa allazi ansa'akum." Ko Allah fuɗɗi on hari on alaa. Allah daali, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al insana min nutfatin amsajin faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura." Ndaari o wonɗo e bunngude, wowla faransanse, wowla English, o inna wo association on fii diina yewtataake ton, Allah maraa ton geɓal. Allah daali, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura." O wonɗo e wowlude ɗum ɗo, o yejjitiino duuɓi 80 ɓaawo ɗo hari o woodaaka. Ko Allah fuɗɗi mo e toɓɓere mani. Ɓaawo nden toɓɓere mani heɗɗere ƴiiƴan. Ɓaawo nden heɗɗere ƴiiƴan huyre teewu. O jibina, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi himo wuurude hakkunde ƴiiƴan e ndiyan e mbordi. O jibina, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi o waawataa ñaamude ñiiri ko mo lewru. Waɗi vitamine e ɓiraaɗan endu yumma makko ndu. Oo ɗoo njanɗa non hannde association créée, o inna première condition e o association men en wowlataa ton fii diina. Allah daali, "Huwa allazi ansa'akum wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun." Ko kanko sinci on, hari on alaa. Waɗani on noppi, waɗani on gite, o waɗani on ɓernde, jooni non waɗani on juuɗe ɗiɗi, o waɗani on koyɗe, o waɗani on ɗenngal. Jooni innon Allah maraa geɓal e association men on. On va respecter les règles. On parle pas religion sur notre association. Qui t'a donné des yeux? Qui t'a donné des oreilles? Qui t'a donné des pieds pour marcher? C'est pas Allah. C'est Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Arrêtez-vous, s'il vous plaît. Arrêtez-vous, s'il vous plaît. Car je parle pas français bien, mais j'espère que vous comprenez un peu ce que je veux dire. Allah maraa geɓal ka association ji. Kanko jonnu ma gite, jonnu ma noppi, jonnu ma ɓernde, jonnu ma koyɗe. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Allah waɗanɗo ma ɗenngal. Inna Allah maraa geɓal ka association. On parle tout de l'argent. Awa kadi wata mbuuɗi heɓu ton, wata mbuuɗi heɓu ton part. Allô? Diina kan maraa ton part, kono mbuuɗi no mari ton part. Naam. Diina kan maraa ton part, kono l'argent on si. Wattanen yila, musiɓɓe julɓe. Wattanen yila, tuuben, ruttoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala. Toroɗen Allah, accen yahugol karamoko baatin. Selen yahugol karamoko baatin. Gooto waawataa ma jonnude ko Allah jonnaali ma kon. Gooto waawataa ittude ko Allah hoddiri waɗete kon. Honto enen ko gomɗinɗen Allah kon? Honto ko hooliɗen Alla kon? Honto winnda jaaboo en fenaande? Honto ittooɓe talki fenaande? Ñaamugol mbuuɗi yimɓe ɓen bil baatil, jamaa on alaa e artirde haqqille maɓɓe ɗen. Ko honɗun haqqil nafata? Ko ko miijitoree. Alla ɓurnii en mummunte. Ko fii honɗun jamaa on alaa miijitaade? Ko fii honɗun haɗi ruttoɗen ka deftere Alla, hooloɗen Alla? Alla daali, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Wallinen to deftere Alla nden, innen ɗun ɗon. Non, non, deftere Alla nden. Non, non, nous, on travaille pas avec. Menen, men yahay ka moccooɓe jaabooɓe. Men yahay ka winndooɓe naseele ɗen. Men yahay ka. Bari Buwakar Fana tuto mari bu. Menen ko ton men, ko ɓen ton men hooli. Amma deftere Alla nden wallinanee nde annabaaɓe ɓen e ustaasiiɓe ɓen. Ko ɗun tampini en. En accii deftere Alla nden, en hoolaaki deftere, on mbaɗana mbafa ngal. En hoolaaki deftere Alla nden, ɗen yaade ɓe ñaama mbuuɗi men ɗin e hoore sama kala. Kala wi'uɗo no wawma jonnude ko Alla jonnaali ma taho o wowlaali goonga, wonɗo wono. Kala neɗɗo yahuɗo karamoko baatini, winnda jaabo, winnda looto, ittoowo korte, ittoowo fenaande, wallaahi si a yahii a hoolaaki Alla, a innii Qur'aana on ko fenaande, a innii Alla ko o wi'i ko kanko tun anndi gunndoo wonaa goonga, hino woodi woɓɓe goo wonɓe ka dow leydi annduɓe gunndoo. Sawaa bi sawaa. Yo karamokooɓe baatini ɓen mono haa ɓe fetta, hay huunde ɓe waawanaa lan. Wa qulil haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Hasbiyallahu wa ni'mal wakiil. Rentee yahugol ka ɓee moccooɓe baatiniyaagal. Si ko moccirooɓe kitaabu wa sunna, ii na'am. Kono yahugol ka winndooɓe winnda jaabu. Artiree haqqille mon ɗen, ibadallah. Neɗɗo wonɗo e suudu luwaas, ñaamoowo ceepu jen Penda Mbay, maa ñaama ñiiri e maafe suppu. An hiɗa anndi ko wirnii. Hiɗa waawi ittude talki. Hiɗa waawi jonnude goɗɗo arkise. Hiɗa waawi ittande goɗɗo marɗo problème wonɗo Europe. Awa itte Alpha Condé. Enlevez-vous Alpha Condé. Si tawi ɗon anndi ko wirnii, yo ɓe ittu mo. Wallaahi, kala wi'uɗo no anndi gunndoo Alla on, o fenay. Hay gooto alaa annduɗo ɗum alaa wajhil ard. Alla wi'u, wi'u, ko an yo Muhammad, fi'il amru yufiidul wujub, qul. Hay gooto alaa annduɗo gunndooji Alla ɗin si wonaa on mo Alla anndini. Wonaa non ɓee nodditiiɓe ɗoo hino anndi gunndoo woni ko anndi gunndoo Alla, wonaa goonga, ko fenaande. Ɓe ñaamay mbuuɗi yimɓe ɓen e hoore bil baatil. Min non hino lan ɗoo, fof no sutii lan. Hay huunde on waawataa lan waɗde si wonaa ko iwri ka Alla. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Ko e Alla men fawi, deftere Alla nden men hooli. Jamaa, hooloɗen Alla, ko ɗum sonji en, en hoolaaki Alla. Ndaaru hannde a naata e juulirde, inna on ɗoo fof Alla yo naata aljanna fof, inna amiina. Sa inni Alla wata gooto yaltude ɗoo wonko ɓe inna, honɗum, honɗum? Si a naati e jaami'u juma, accu haa ñande juma. Inna jamaa, enen ɗoo fof yo Alla naadu en aljanna, fof inna e amiina. Sa inni enen ɗoo fof Alla yen maayi ka juulirde ɗoo, hara gooto yaltata, ɓe inna, ko honno naatirta aljanna ma yaali, ya Abdallah? Mi yewta e on qissa, mi dardora e on qissa. Accen wirtindirgol, surrindiren. Alla yiɗaa wirtoowo goɗɗo. Alla yiɗaa yaltinoowo gunndoo goɗɗo. Fewndo Banu Isra'iil, ɓe heɓuno ko wi'etee toɓo ngon acci arde, ndiyan acci saajude, mummunteeji ɗin maayi. Haa Banu Isra'iil fow aani, ɓe dogi, ɓe ari ka Annabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam. Ɓe inni ko an yo Nelaaɗo Alla on, torano men Alla yo ndiyan ɗan saaju. Gese ɗen bonii, canɗi ɗin ɓeeɓii, mummunteeji ɗin gaynii mayde, yaa Nabi Allah. Annabi Muusa alayhi salaatu wassalaam, o mooɓi guluuji njeɗɗo Banu Israa'iil, wootinɗinɓe Allah. Annabi Muusa inni ko an yo Joomi am, hiɗa ɓurimmi anndude ko Banu Israa'iila faalaa kon. Musiɗɗo men gooto wonɗo e leydi France, himo torii en enen julɓe ɓen fow du'a, no woodi annde nde o jogii yo Allah ittan mo annde makko nden. Hay si en wowlaali innde makko nden, Allah hino anndi ko hombo. Alaa kaakol yorngol yanoowol si wanaa Allah hino anndi. Alaa korndolil yahoowil e tummbere jemma e ley fetere si wonaa Allah no reeni ngil. Allah no reeni kala ko feeñi e ko suuɗi. Yo Allah ittan mo annde makko nden, ittana en en fow. Toranoɗen mo Allah, sabu Nelaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kala toraniiɗo musiɗɗo mum annde ko o mari, Allah no jogii malaa'ikaaɓe wi'ooɓe Allah okku kaari ɓuri ko o toranii musiɗɗo makko julɗo o. Perdi alaa e mum. Toranoɗen mo Allah, yo Allah newnan mo faaleeji makko dagiiɗi ɗin laartoo. Himo e fii suudu social, yo ɓe jonnu mo suudu ndun, yo Allah waɗa mo neweende. E fii permis de conduire, yo Allah ittu kala satteende ko woni e mum. Toroɗen en fof, wi'en aamiina. Enen wonɓe ɗoo ɓen fow, Allah subhaanahu wa ta'ala jaabinay. No gasa Allah jaabina e mo ɓurɗen hutaade e men. Aamiina makko. Ko ɗum waɗi julde jamaa. Ko ɗum waɗi julde jamaa. Sabu en anndaa ko aamiina hombo Allah subhaanahu wa ta'ala jaabinta. Arten ka Banu Israa'iil. En torike Allah yo Allah ittan mo annde makko nden, ko o faalaa kon ko nafata mo aduna e laakhira, yo Allah okkor mo. Ɓay ko kanko wi'i en toro mo, o fodii en, Allah le firtataa ko o fodi, yo Allah okkor mo ko o faalaa kon, Allahumma amiin. Annabi Muusaa inni ko an yo Joomi an, hiɗa ɓurimmi anndude ko Banu Israa'iila torii lan kon, sabu ko a Samii, ko a Basiir, ko a Qariib, ko a Mujiib. Allah inni mo ko an yo Muusaa, miɗo anndi ko addi on kon. Hay si on araano, miɗo anndi. Allah inni ko an yo Annabi Muusaa, onon ɓee guluuji njeɗɗo ɗoo, jeyaaɗo an gooto no e mon yedduɗo lan duuɓi 40, si o yaltii e mon, mi saaƴinay ndiyan ɗan. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah si faalaama huunde, kaafu e nuunu on dogata hiɲa ara inna Allah utilisan, wonaa Allah hatonjini utilisugol kaafu e nuunu. Allah ko على كل شيء قدير. Ko fii honɗun doganten yahen e karamoko baatin? Toroɗen Allah wonɗo e saaƴinande en ndiyan, wonɗo en e jonnude henndu ndu foofeten. Wonɗo e jillindirde ƴiiƴan e ndiyan, boobo wona ɗon lebbi 9 maa lebbi ko Allah hoddiri kon. Haa hannde o farkaaki, haa hannde o faljaali, o yari ƴiiƴan. Haa hannde hakkunde ɓiraaɗan ka boobo on muynata ɗon, mbordino e mum, ƴiiƴanno e ɗum, Allah yaltinana mo ɓiraaɗan ɗan tawata vitamiiji ɗin 9 e 10 no e ɓiraaɗan ɗan. Allah inni ko an yo Muusaa, jeyaaɗo an gooto duuɓi 40 himo yeddimmi, si o yaltii e mo, mi saaƴinay ndiyan ɗan. Annabi Muusaa ndaari honno hayre ɓurnde toowude tawa fof yi'ay mo. O inni ko onon yo Banu Israa'iil, Joomi an wahyinii lan o wi'i, hino e men mo tawata duuɓi 40 hino yeddi Allah, si o yaltii e men, Allah saaƴinay ndiyan ɗan, ko an yo oo jeyaaɗo yaltu e amen, wata a halko halka Banu Israa'iil. Oo neɗɗo o anndi ko kanko. Sabu Allah no sutii mo subhaanahu wa ta'ala. Kono Allah ko surroowo, ko fii honɗun wirtindiranten? Si a waɗi bakkaatu hakkunde ma e Allah, tuubu toroɗo Allah, taa wirtu hoore ma. Oo neɗɗo ɗoo o uggini haa juuti lutti. Annabi Muusaa no fellitoo konngol ngol, no wowla wowlitoo, yaltu, wata a halko halka Banu Israa'iil. Ka o buumi doloke makko ɗon, o inni ko an yo Joomi an, mi yeddii ma duuɓi 40. Allah, mi tuubii, mi torike ma yo a yaafo lan. Allah, mi yeddii ma duuɓi 40, ɗa wawnoo mi warde hara mi hewtaali ɗoo. Kono yurmeende maa nden no yaaji ɓuri bakkaatu an on. Allah, mi tuubii, yaafo lan. Allah subhaanahu wa ta'ala saaƴini ndiyan ɗan gaynugol makko tuubugol. Tawbatan nasuuha. Annabi Muusaa inni ko an yo Joomi an subhaanahu wa ta'ala. Menen ɓee guluuji njeɗɗo ɗoo fof miɗo sutii ɓe ka mi darii ɗoo, mi yi'aali hay gooto yalti e amen, Allah a saaƴinii ndiyan ɗan. Alla inni mo ko an yo Muusa. O yeddunooɗo lan duuɓi 40, o tuubii tuubuubuyee mo tawata ko laaɓuɗo iwɗo e ɓernde, mi jaɓanii mo tuubuubuyee on, ko ɗun holli mi saaƴinii ndiyan ɗan ko an yo Muusa. Annabi Muusa wi'i ko an yo Joomi an, hollan mo mi yi'a mo, mi remerciya mo, mi toroo mo du'aa. Annabiijo no toraade jeyaaɗo Alla du'aa. Torondiren du'aa hakkundeeji men, en anndaa ko du'aa hombo jaaboto. No gasa min e Kumba on an du'aa an feƴƴa hay ka plafond ɗo. Hara to mo kap jippinɗo tuuba, hara ko tori wo Alla jaabinay. Goɗɗo no to e meesiji mun e bodi hun, hara ko tori wo Alla jaabinay. Goɗɗo no to e jilbaabu sabu ɓernde nden moƴƴa, ma min e kun kaftaani hun, hara ɓernde nden moƴƴa, hara du'aa on hay no ko yata. Yo Alla dandu en du'aa mo jaabotaako. Alla inni ko han yo Muusa. O duuɓi 40 mo yeddude lan, lan surri mo. Ko fewndo ka o tuubi ɗo mi wirtata mo. Min ko mi surroowo, yaa Muusa. Mi yiɗaa kadi wirtoowo goɗɗo, yaa Muusa. Ndaare non hannde wonɓe e wirtondirde ɓen ka réseaux sociaux, yo ɓe yiltito e o qissa. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.